Anhte a nsin sindik ai aten ni hta pyi, Yesu gaw anhte hpe n kabai kau da ai nga nna, wa shara byin tsun dat ai shiga, lai wa sai August shata 9 laban 2 hta e San Peter Square kaw Sunday Angelus akyu hpyi na matu, zuphpawng nga ai shawa masha ni hpe tsun shaga ai shaloi, wa shara byin Liyu gaw dai shani na kabu gara shiga hpe myit sumru yu let, Yesu gaw nbung laru kaba a labran e shi a sape ni hte rau hka ntsa e hkawm sa wa ai hpe tsun dan ai. Sape ni hpe myit simsa shangun na matu, yaw shada ai ndai mabyin gaw shanhte hpe grau nna hkrit shangun ai ndai myit ru myit tsang aten hta Hkristu gaw ndai hku tsun ai: Myit shaja da mu, ngai rai nga nngai, hkum hkrit myit, ngu tsun ai. Madu gaw yawng mayawng hpe galai shai ya nga ai, nga nna wa shara byin sang lang dan da ai. Petru gaw shi hpang de sa na matu hkaleng ntsa kaw na lahkam loi mi pyi hkawm lu ai. Dai hpang shi hkrit kajawng mat nna lup mat wa ai shaloi, Yesu shi hpe hkye la wu ai. Dai majaw kabu gara shiga daw gaw hkrit tsang ra ai lam n nga ai sha, Yesu kaw na anhte a myi hpe galoi mung n mai pat da ai lam hpe tsun dan nga ai. Wa shara byin gaw ndai mahkrum madup gaw sape ni a myit masin kaw nna, nang gaw Karai Kasang a kasha teng teng rai nga ndai ngu ai makam masham hpe tsun shapraw ai lam hpe shabyin ya ai ngu tsun ai. Wa shara byin gaw ndai makam masham hpe tsun shaga ai lam hpe Mahte a kabu gara shiga hta lawm ai kaga mabyin langai hte matut mahkai da ai. Dai hta Yesu tsun ai gaw, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, nanhte kamsham myit rawng nna kam shut ai lam n nga ai rai yang, ndai bum hpe nammukdara de kabai bang kau u, ngu nna tsun lu na rai myit dai. Dai gaw byin wa na ra ai. Ndai lam gaw wa shara byin sumru ai hku nga yang, sape ni hka hkinggau ntsa e hkam sha lai wa sai lam hkrak sha rai nga ai. Hkaleng nga ai lapran e Hkristu a simsa lam gaw shanhte hpang de du wa sai. Wa shara byin Liyu gaw ndai mauhpa lam kaw na sharin la lu ai lam lahkawng hpe lu la ai, langai awng dang ai lam hpe lu la ai shaloi, gumrawng gumtawng myit n rawng nga na matu, lahkawng manghkang ni hkrum katut ai shaloi, karum shingtau lam n nga ai ngu hkam sha ai nsin sin ai aten ni hta pyi myit n daw ai sha, shakut shaja nga let, hpang de n rai, shawng de sit sa wa ai zawn hkam sha na matu rai nga ai. Masa lam shagu hta Yesu gaw anhte hpe n kabai kau ai rai nna, anhte a prat sanghpaw li hta shagrit shanem let shi hpe hkap tau la ai rai yang, akyu hpyi ai Sakementu ni shi a mungga hpe madat mara ai hku nna, anhte hkrun lam a matu simsa lam, ninghtoi hte n-gun atsam ni hpe shi hta mu lu na re nga nna, wa shara byin tsun da nga ai. Wa shara byin gaw shi a mungga hpe shi a makam masham a majaw shaman chyeju hkam la lu sai ngu nna, ndau shabra hkrum ai. Karai Kasang hpe kamhpa let dai hte maren sak hkrung lu na matu, Nu Maria gaw anhte hpe karum ya u ga ngu akyu hpyi let shi a mungga hpe hpung dim dat ai lam Vatican shiga hku nna chye lu ai.